Penyelamatmu saat flu datang. Saat flu menyerang dan hidung mampet total. Rasanya mau menyerah, tapi tidak. Kita butuh solusi cepat yang menghangatkan dari dalam. Mari buat teh jahe super power. Cukup iris jahe segar, rebus sampai airnya keruh, lalu tambahkan perasan lemon dan madu murni. Uap hangatnya langsung melegakan tenggorokan dan menghangatkan seluruh tubuh. Mampet hilang, tidur nyenyak datang.